Mandi fruts, mandi a ducj de bande de Martina e benvignûts a Sache Burache. Une mê grande passion e je la mitologjie furlane, ma la passion plui grande e je chê di lâ a cirî alc su chestis storiis e vuê o soi a viodi se e rive la varvuele. Vuatris savêso ce che e je une varvuele? E je une strie che e rive di gnot. Ma par savê alc di plui su cheste storie, o vin di domandâ al nestri amì Zuan il savi d'Arcjan. Dai, provìn a clamâlu insiemi. Zuan! Zuan! Mandi fruts! Se o sês chi, di sigûr us covente la mê sapience. E vuê i fevelìn de varvuele! Le varvuele! E jo mi visi dut, ma propit dut, nome che mi covente il libri dal savê. Va, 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 va. Varvuele! E le vilie di Epifanie, bisugne cjapâ sù tant di chel ai, no mangjâlu, e sfreâlu tes puartis, tes mantis di dutis lis puartis, parcè che se no e rive le strie, e rive le strie cu le barcje di veri, cu lis gjambis di len e cui dincj di fier. E e va a cirî i fruts, i fruts dal paîs, e chei a son platâts, e cheste e je le varvuele. Vêso capît? E se al è scrit tal libri, al è di sigûr just, parcè che il libri lu ai scrit jo. Zuan al sa dut, ma propit dut. E secont me, cu la varvuele al starès ancje ben. Fruts, cjalait ce che o ai cjatât jo. Mi sa che la varvuele e je za passade. Fruts, cumò o vin di scoltâ la nestre amie Nicole, che nus cjante une canzon su le varvuele. Dai, provìn a clamâle insiemi. Nicole! Nicole! Mandi fruts! Ma vuatris savêso cui che e je la varvuele? E je une strie che e rive dal mâr. Sperìn dome che no rivedi fin ca sù. Tas gnots di freit e rive la varvuele, di veri e je la sô barcje, e je la strie dal mâr. E vilie de Epifanie e rive la varvuele, cu lis gjambis di len e ducj i dincj di fiâr. Jù e tant e va a cirî fruts di mangjâ, e rive la varvuele che dome l'ai la pues fermâ, e dome l'ai la pues fermâ. Maman fruts! Nicole, bielissime canzon. E fruts, jo o ai di lâ indenant, o ai di viodi là che e lade la varvuele. E o ai un pôc pôre, ma o pucjarai mai partât l'ai. Mandi fruts, ae prossime pontade di Sache Burache, une bussadone di Martina. Mandi!